Manusia diganggu oleh iblis dengan hadapan supaya melihat keduniaan, belakang supaya tak pandang akhirat, kanan perbuatan yang baik ditutup untuk melakukan kebaikan, dikacau supaya tak melihat kepada hal kebaikan, kiri itu menarik kepada manusia untuk melakukan kejahatan. Jadi iblis ini mengganggu manusia untuk melakukan salah dan dosa, mengganggu manusia supaya tidak melakukan kebaikan, mengganggu manusia supaya lupa akhirat, mengganggu manusia dengan fokus kepada dunia. Jadi gangguan iblis ini macam-macam. Iblis bukan hanya suruh manusia buat dosa. At least paling tidak kalau manusia tak buat dosa, jangan buat taat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala memperbahaskan tentang cara ciptaan Allah Subhanahu wa taala kepada manusia daripada tanah, lalu dihembuskan pada tanah itu ruh dan menjadilah manusia yang sangat istimewa. Manusia tanpa ruh tidak ubahnya adalah tanah seperti mana yang kita pijak. Tak ada nilai pada manusia dari segi fisikalnya karena asal usulnya daripada tanah. Kemuliaan yang ada pada manusia karena rahasia ruh yang dihembuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan ruh itu manusia mukarram. Selain daripada kemuliaan manusia pada ruh, tidak ada bezanya dengan makhluk-makhluk yang lain yang juga akan dimakan tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami cipta kamu, kepada tanah kamu akan kami kembalikan, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu. Oleh sebab itu kemuliaan manusia ini terletak kepada ruhnya. Atahsabuna annaka jirmun saghirun wa fika intawa al-alamul akbaru. Adakah kamu menyangka kamu ini makhluk kecil sementara tersimpan pada diri kamu rahasia alam semesta ini. Artinya manusia ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala makhluk yang untuk mengetahui Allah melalui tafakkur atas alam semesta. Diciptakan alam semesta ini adalah karena manusia, yaitu dengan bertafakkur, dan tafakkur bukan dengan jasad akan tetapi dengan ruh. Fa anta birruhi la bil jasadi insan. Kamu itu menjadi manusia yang sempurna dan mulia dengan ruh, bukan dengan jisim, bukan dengan badan ini. Oleh sebab yang demikian dikatakan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim ketika menciptakan manusia, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي. Ketika aku ciptakan manusia, sempurnakan ciptanya, sawaituhu, ciptakan dengan sempurna, فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي. Dan aku hembuskan kepadanya daripada ruh aku rahasia. Nak tafsirkan ruh dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidaklah kita boleh membahaskan hembusan itu seperti mana manusia menghembuskan dengan mengeluarkan angin. Laisa kamitslihi syai'. Allah tidak menyerupai apapun daripada makhluknya. Manusia berhembus, Allah juga maksudnya di sini fanafakhtu, saya hembuskan, tapi bukan bermakna seperti mana terbayang dalam pikiran manusia tentang makna menghembuskan yang disandarkan kepada Allah. Ianya adalah rahasia yang diletakkan oleh Allah kepada manusia. Faqa'u lahu sajidin. Semua malaikat sujud kepada manusia, yaitu Adam alaihissalam. Waktu belum dihembuskan ruh, Adam itu hanya berbentuk sebagai macam patung, berbentuk manusia. Malaikat pun lalu khabar khair, tak ada apapun buat kepada manusia yang sebelum dihembuskan roh.
Bila manusia sujud kepada manusia, bila malaikat sujud kepada manusia setelah dihembuskan ruh oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u. Ketika aku hembuskan ruh kepada manusia ini, faqa'u. Dalam istilah bahasa Arab, fa litta'qib. Litta'qib maksudnya segera. Yakni setelah dihembuskan ruh, segera malaikat itu segera untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Faqa'u lahu sajidin fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Semua malaikat sujud illa iblis, kecuali iblis. Di sini keengganannya iblis untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam menggunakan dalil logik tapi tidak berdasarkan dengan rationality. Ada kalanya orang itu berdalil dengan akal tapi ianya lari daripada dasar logical itu sendiri sehingga mendakwa dirinya menggunakan hujjah walaupun hakikat hujjah itu adalah terbatal terhadap dirinya sendiri. Tak perlu untuk dijawab kalau hujjahnya pun sudah pada awalnya sudah lari daripada dasar rationality. Untuk apa dijawab? Untuk apa dijadikan hujjah? Katanya mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, ditanya kenapa engkau tidak sujud? Kemudian katanya engkau ciptakan dia daripada tanah, engkau ciptakan aku daripada api, apa kaitan tanah dengan api? Tak ada kaitan tanah-tanah, api-api. Kalaupun ya, apa masalahnya untuk sujud kepada makhluk yang dicipta daripada tanah? Itu Allah suruh malaikat sujud kepada Nabi Adam. Bukan karena diciptakan daripada tanah, karena itu perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak dibandingkan perbezaan asal usul ciptaan, malaikat dicipta daripada cahaya, kenapa dia sujud? Kalau diperhatikan masalah asal usul ciptaan, malaikat beza ciptaannya. Malaikat daripada cahaya tapi dia sujud. Kenapa iblis daripada api tak mau sujud? Kalau nak dikatakan api lebih baik daripada daripada tanah, apa neracanya untuk mengatakan api lebih baik daripada tanah? Kalau nak dikatakan kereta dengan kereta dibandingkan, oke, sama-sama kereta. Oh ini kereta sport, oh ini lebih laju, lebih baik. Oh ini kereta slow sikit pasal dah lama, dah tua. Tapi perbandingannya sama-sama kereta. Tapi nak dibandingkan kereta dengan kapal terbang, tak sesuai. Kalau kapal terbang bolang-baling dengan Boeing, samalah untuk perbandingannya boleh. Tapi nak dibandingkan kereta dengan kapal terbang, tak kena. Sebab alat perbandingannya tak seimbang, tak serasi. Sama juga iblis ketika mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, aku lebih baik daripada engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Dalil akal yang tak kena kepada rationality itu sendiri karena terbatal dengan dalil akal itu sendiri. Nak bandingkan, biarlah sama-sama perbandingan. Tapi kalau tak sama perbandingan, maka tidak layak untuk dibandingkan. Namun karena sebabnya bukan masalah asal usul, tapi memang karena sombong dan takabur, akhirnya dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala, iblis itu tidak menyalahkan dirinya, tapi menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Katanya fabima aghwaytani qala rabbi bima aghwaytani. Ya Allah, dia bersumpah ya, karena engkau sudah mencelakakan aku. Aku akan kacau ini Adam dan anak keturunannya. Dia nisbahkan kesalahan itu atau menisbahkan dirinya dizalimi. Dirinya dizalimi. Karena engkau sudah binasakan aku, karena engkau celakakan aku, karena engkau halau aku. Dia tak ingat kesalahannya. Dia hanya melihat karena Allah halau dia daripada syurga, yang diingat oleh iblis, diusirnya iblis oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak ingat kesalahan yang dia langgar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Macam kita punya zaman sekarang ini kan, orang yang rompak tanah Baitul Maqdis itu kan, dia rompak, dia halau, orang Palestina diambil semua, dihalau sekian banyak, lepas itu kita dizolimi, kita diperangi. Ini adalah self defense katanya. Lah awak 70 tahun bunuh bantai orang itu ihsan ke?
Awak halau orang, curi tanah orang, bunuh orang, tanpa belas kasihan, hancurkan hospital yang dulu-dululah sebelum kejadian sekarang ini. Awak tak ingat ke dulu sebagai pendatang, tak punya tempat diterima oleh kaum muslimin dan diberikan ruang. Kemudian sekarang nak jadi hero pula. Pencuri, perompak, penindas, nak jadi hero. Perangai yang sama daripada ini makhluk yang pelik ini sedikit. Bukan sedikit, pelik banyak. Katanya sebagaimana engkau celakakan aku, sebagaimana engkau halau aku, maka aku akan kacau ini Adam dan keturunannya. Coba kita pikir elok-elok. Salahnya Adam kepada iblis apa? Tak ada. Nah, Adam cakap kepada iblis, hai iblis kau sujud padaku. Adam tak cakap macam itu. Wala Adam punya hutang kepada iblis yang tak bayar. Tidak juga. Tidak pernah komunikasi pun. Peperangan itu antara iblis dengan Allah. Lah iblis marah pada Adam pasal apa? Tengok bagaimana orang itu kalau sudah terbawa dengan hawa nafsu, dia dah lari daripada segala-galanya. Nak guna akal tak masuk di akal. Nak menyalahkan diri tak mampu, dia salahkan orang lain. Tak cukup daripada itu, bukan Adam yang menjadi korban, bukan pun tak tanggung-tanggung. Nak geram pun, nak marah, nak perang pun lawan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Kalau akhirnya kata iblis mengatakan kalau dia akan mengganggu anak-anak Adam dengan at-tazyin, dengan menipu, dengan menghiasi amal-amal maksiat supaya dilihat indah, supaya dilihat nyaman. Itu salah satu tipu muslihatnya iblis, ya. Salah satu upaya iblis itu untuk menyebabkan manusia tergelincir melakukan dosa melalui at-tazyin. At-tazyin itu penghiasan. Namanya hias, orang akan tertarik. Namanya sesuatu dihiasi akan menjadi indah. Dan bila indah, maka manusia akan tertarik. Salah satunya, kadang-kadang manusia itu ditipu oleh iblis dengan dihiasi satu harapan yang positif pada amal perbuatan yang negatif. Seperti contohnya yang berlaku kepada anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Ketika ingin melakukan pembunuhan kepada Nabi Yusuf, dia tahu bunuh itu dosa. Kan? Apa dia kata? Kita bunuh Yusuf, lepas itu kita taubat. Untuk memberikan excuse perbuatannya melakukan pembunuhan yang itu dosa besar, dan itu keinginan syahwat dan hawa nafsunya karena hasad dengki kepada Nabi Yusuf, dia tahu perbuatan itu dosa. Dia tahu perbuatan itu salah. Dia tahu perbuatan itu dimurka oleh Allah. Mereka bukan tidak beriman, mereka beriman. Tahu mereka itu perbuatan itu salah. Tapi untuk membolehkan melakukan perbuatan yang salah, dihiasi dengan harapan, yaitu mendapatkan pengampunan dosa. Kita bunuh saja, lepas itu kita menjadi orang soleh. Kita taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham dong? Macam orang disediakan racun dengan obat kepada racun ini, ya kan? Jom kita makan racun tuh. Lepas itu kita minum obatnya. Loh, kalau daripada awal-awal tak minum racun kan tak perlu minum obat. Logiknya kan begitu. Tapi karena ini akal sudah termakan oleh hawa nafsu, marah, dengki dan hasad dia lakukan untuk melakukan pembunuhan, maka dijadikan solusi oleh syaitan. Tak apa bunuh, nanti kamu taubat. Macam sekarang juga, tak apa curi, nanti pergi haji. Tak apa rasuah, nanti pergi umrah. Tak apa buat, nanti kamu sedekah. Tazyinul a'mal. Dihiasi supaya orang melakukan perbuatan dosa, tapi dia dah pikir, aku nak mencuri, lepas itu aku nak taubat. Aku nak rasuah, lepas itu aku nak sedekah untuk bersihkan dosa rasuah aku. Dan seterusnya. Ini bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan untuk mengganggu manusia supaya mereka berani melakukan perbuatan dosa. Faham tom? Wahada
bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya, kamu mungkin berjaya dalam menipu anak-anak Adam ini kecuali orang-orang hamba-hamba Engkau ya Allah, kata iblis mengatakan, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu ya Allah yang Engkau pelihara, yang Engkau lindungi, yang Engkau jaga, yang ikhlas ibadahnya kepada Engkau, aku tak akan mampu mengganggu kepada mereka. Di saat Syekh Abdul Qadir Jailani di waktu malam dia berjalan, kemudian nampak cahaya di atas, nampak cahaya. Katanya Abdi Abdul Qadir, hai hambaku Abdul Qadir, ana rabbuk, aku Tuhan kamu. Aku halalkan kepada kamu apa saja yang aku haramkan sebelumnya. Engkau terangkat daripada segala catatan atas perbuatan kamu. Yakni buat apa saja. Hatta yang maksiat, hatta yang haram. Aku Tuhan kamu sudah halalkan segala-galanya. Diambil selipar oleh Syekh Abdul Qadir, katanya, ikhsa ya la'in gal. Pergilah kamu wahai yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Zaman kita sekarang, orang dia terlintas dalam hatinya sikit suara. Ini dia wahyu Jibril bagi tahu kepada aku. Wa illa lintas sedikit suara dalam hatinya, ini Rasulullah yang bagi tahu kepada aku. Sikit, ini wali fulan cakap kepada aku. Tunggu dulu, mungkin syaitan bisik di telinga kamu. Mungkin iblis bisik di telinga kamu. Jangan sembarangan. Bila tidak jelas jangan menggunakan nama-nama yang besar-besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila Anda bermimpi sesuatu dan tak jelas, jangan ditafsirkan sendiri. Bila terdengar sesuatu suara yang Anda tidak jelas, jangan ditafsirkan itu suara siapa. Karena mungkin saja suara itu adalah tipu muslihat daripada iblis. Ya, berlaku hatta kepada wali kutub seperti Syekh Abdul Qadir Jailani pun juga iblis kacau. Orang wali seperti beliau kena kacau, kita pula tak kena kacau. Artinya jangan mudah untuk membuat satu kesimpulan apa saja yang berlaku. Nampak cahaya ke, nampak apa ke, jangan mudah untuk mengambil kesimpulan dengan penafsiran yang kita tidak jelas. Biarkan hidup di dunia nyata. Yang masuk di akal, bila tidak tanya kepada orang mengerti supaya kita tidak buat kesimpulan sendiri. Akhirnya kita tertipu dengan diri sendiri. Puncanya adalah daripada iblis. Iblis itu cahayanya terus hilang. Kata iblis mengatakan, bagaimana kamu tahu kalau aku adalah syaitan? Ya, ini mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir. Katanya itu semua kefarduan tak pernah digugurkan oleh Allah kepada Rasulullah. Macam mana boleh gugur kepada aku? Coba kalau kita dengar malam-malam kita lalu kan nampak cahaya. Dengar suara. Wahai wali fulan, namanya dipanggil wali. Besok masuk Facebook, aku dengar semalam suara kan orang panggil aku wali. Faham dong? Jangan mudah, bahagian dari tipu muslihatnya syaitan, at-tazyin, dihiasi. Faham dong? Kal illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali orang-orang yang terpelihara. Macam Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika diganggu, nampak cahaya seperti itu, tak mudah untuk diganggu. Apa sebabnya? Tahu tipu muslihatnya syaitan. Qala hadza siratun alayya mustaqim. Kali ini jalan ke atas aku yang lurus. Di dalam Al-Quran banyak sekali disebutkan jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Khusus dalam hal ini bila sebut jalan yang lurus, jalan yang benar, jalan yang hak, jalannya Allah, jalan ketakwaan. Itu semua dinisbahkan kepada jalan-jalan yang lurus. Dikatakan kebenaran itu pada jalan yang lurus, bukan untuk menunjukkan kalau jalan bengkok itu tak baik. Tidak, tetapi ianya kalau jalan yang lurus nampak jelas hala tujuannya, depan tu nampak. Kalau jalan bengkok ke kiri dan ke kanan kita tak tahu apa ada di kiri dan apa ada di kanan. Tapi dikiaskan jalan yang lurus karena jelasnya dan karena terangnya jalan tersebut. Maka
dikatakan jalan yang lurus, maksudnya jalan kebenaran. Cuma bila di dalam Al-Quran disebut jalan yang lurus, ada ditafsirkan oleh Allah, apa itu jalan yang lurus? Ya, jalan yang benar. Apa itu jalan yang benar? Macam mana kita nak tahu jalan itu jalan benar? Dan kalau kita lihat di dalam Al-Quranul Karim, iblis itu ketika ingin mengganggu kepada Nabi Adam dan anak keturunan Nabi Adam, katanya, la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ya Allah, aku akan duduk di jalanmu yang lurus. Allah mahu hambanya di jalan yang lurus. Di situ iblis akan duduk untuk kacau supaya orang tidak lalu jalan yang lurus. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Kami akan datangi mereka ya Allah. Manusia ini daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri, 4 penjuru iblis akan datang, bukan calang-calang nak kacau manusia. Artinya gagal satu pintu dia akan pintu yang lain, pintu kedua gagal dia akan pintu yang lain, gagal ketiga dia akan ambil pintu yang lain. Tak putus asa iblis itu untuk mengganggu dan mengacau pada manusia. Yang boleh menggagalkan iblis dalam mengacau manusia, hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallah, kalau kita nak lawan kepada iblis dengan pelbagai macam tipu muslihat yang ada pada iblis tanpa bantuan dari Allah, tak mampu. Kenapa dalam ayat ini iblis itu mengatakan, saya tak akan mampu mengganggu hambamu yang engkau pelihara, yang engkau jaga. Engkau jaga ni yang menyebabkan hamba tadi terpelihara. Adapun kita nak lawan kepada iblis, hai iblis, aku nak gaduh dengan engkau. Dengan cakapnya iblis itu untuk menipu, ramai daripada manusia, hatta yang ahli ibadah pun tergelincir dengan iblis. Kata itu yang kisah Syekh Abdul Qadir Jailani yang saya ceritakan tadi. Iblis mengatakan, aku dah sesatkan ahli ibadah ramai 70 daripada mereka sudah aku kacau dengan caraku seperti itu. Ahli ibadah kena kacau juga. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, yakni hambamu ya Allah yang engkau pelihara. Demikian keselamatan diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya dengan hamba itu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat tadi, iblis akan mengganggu daripada hadapan, maksudnya di sini keduniaan. Manusia hanya tengok dunia saja, depan matanya dunia saja. Belakang, akhirat. Lupa akhirat, sesuatu yang diletakkan di belakang itu tak dipandang. Manusia diganggu oleh iblis dengan hadapan supaya melihat keduniaan, belakang supaya tak pandang akhirat. Kanan, perbuatan yang baik, ditutup untuk melakukan kebaikan, dikacau supaya tak melihat kepada hal kebaikan. Kiri itu menarik kepada manusia untuk melakukan kejahatan. Jadi iblis ini mengganggu manusia untuk melakukan salah dan dosa, mengganggu manusia supaya tidak melakukan kebaikan, mengganggu manusia supaya lupa akhirat, mengganggu manusia dengan fokus kepada dunia. Jadi gangguan iblis ini macam-macam. Iblis bukan hanya suruh manusia buat dosa. At least paling tidak kalau manusia tak buat dosa, jangan buat taat. Itu sudah merupakan harapannya iblis. Yani akhafad dararain kata iblis. Yani kalau aku tak berjaya mengganggu manusia berbuat dosa, paling tidak berbuat taat. Itu bahagian daripada tipu muslihat iblis. Contohnya, orang nak buat sholat sunnah, katanya Allah sunnah je. Kamu tak buat pun tak dapat dosa. Syuara syaitan. Kalau kamu buat kan dapat pahala. Mana yang Allah suka? Kamu dapat pahala atau tak dapat pahala walaupun tak dapat dosa? Allah suka kita dapat pahala. Iblis mahu kalaupun tak buat dosa, yang penting jangan dapat pahala. Dan maratib gangguan iblis itu macam-macam. Bila saya sebut iblis dan konco-konconya ya, syaitan yang termasuk. Wa
qala hadha siratun alayya mustaqim, ini adalah jalan menuju kepadaku, jalan yang lurus. Wala tajidu aktsarahum syakirin, sehingga engkau ya Allah tidak akan jumpa daripada hamba-hambamu yang bersyukur. Katanya jalan yang akan diganggu oleh iblis kepada manusia adalah jalan syukur. Sehingga manusia tidak pernah bersyukur. La bersyukur dengan nikmat, wala bersyukur dengan taat. La bersyukur dengan ilham untuk insaf dan bertaubat, wala bersyukur dengan apapun bentuk anugerah yang Allah beri kepada manusia. Faham tom? Sehingga manusia setiap hari mendapat nikmat namun tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang bumi, langit dan juga gunung ganang serta lautan. Kata langit mengatakan, ya Rabbi idzali an ahbita ala bani Adam faqad ta'ma khairak wa abada ghairak. Wahai Tuhanku, izinkan aku nak jatuhkan aku ini kepada anak-anak Adam. Mereka makan nikmatmu tapi mereka tidak bersyukur kepadamu. Lautan mengatakan, ya Allah izinkan aku tenggelamkan anak Adam. Mereka makan nikmatmu namun mereka tidak bersyukur kepadamu. Gunung ganang pun mengatakan, ya Rabbi idzali an akhirra ala bani Adam faqad ta'ma khairak wa abada ghairak. Izinkan aku untuk jatuhkan diriku pada anak Adam, makan nikmatmu tapi mereka menyembah kepada selainmu, yakni tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makhluk ini mengungkapkan kecemburuannya untuk membela Allah dengan menghukum manusia. Seakan-akan makhluk-makhluk yang saya sebutkan tadi itu adalah memberitahu, hai manusia, kamu diberi oksigen free, kamu diberi nikmat oleh Allah free, kamu diberi segala-galanya tersedia muka bumi ini untuk segala keperluan kamu free. Kamu diberi segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamu tidak bersyukur. Aku yang tidak dapat seperti ini seperti kamu, aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pembelaan makhluk itu kepada Allah Subhanahu wa taala diungkapkan ingin menghukum kepada anak-anak Adam. Faham dong? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum." Kalau kamu cipta, kamu jangan campur urusan aku dengan hambaku. Kalau kamu cipta mereka, kamu pasti akan menyayangi kepada mereka. Kata Allah Subhanahu wa taala. Faham tuh? Tahukah zaman kita sekarang ini kan la haula wala quwwata illa billah. Ada cas yang dikenakan kepada satu negara karena mengambil oksigen daripada negara lain. Ada peruntukan itu karena negara ini mungkin kurang hutan. Negara sebelah sana banyak hutan. So hutan itu dia punya dedaunan pokok apa semua keluarkan oksigen dimanfaatkan sampai kepada negara sebelah sana contohnya. Ya kan, engkau oksigen nih ambil daripada kau punya negeri. Yang tanam pokok di hutan itu siapa? Engkau punya presiden. Yang bagi geran tanah kepada kamu dengan segala apa yang ada, kekayaan yang Allah letakkan. Untuk nenek moyang kamu yang punya. Mereka ambil daripada nikmat yang Allah kasih, wala mereka bersyukur, wala mereka menyembah, wala mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun masih diberi ruang oleh Allah Subhanahu wa taala bila nak taubat, bila nak beriman. Rahmatnya Allah yang tak terbandingkan dengan mana-mana makhluk. Qala hadza siratun alayya mustaqim. Ditafsirkan pada ayat ini apa maksudnya siratun mustaqim itu? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Sesungguhnya hamba-hambaku kau tak ada kuasa. Ya iblis, ya syaitan, kamu tak punya kuasa untuk mengganggu hamba-hambaku. La sultan. Tidak punya kuasa. Tapi khusus kepada hamba-hamba yang tidak mahu ikut kepada iblis. Yang mahu ikut kepada iblis, illa man ittaba'aka minal ghawin. Yang mau ikut kepada iblis, ya aku tak boleh bagi perlindungan kepada dia. Yang ikut aku lindungi dia, kata Allah Subhanahu wa taala. Yang nak ikut kepada iblis, aku tak boleh lindungi. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini memberikan pilihan kepada manusia dengan akal fikiran yang ada pada manusia. Dengan Rasul yang diutus oleh Allah kepada manusia untuk menjelaskan ini jalan Allah, ini jalan iblis.
diberi akal. Kalau kamu ikut jalannya Allah, kamu diberi pahala, dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu ikut iblis, kamu dilaknat oleh Allah, masuk dalam neraka. Ya kan? Dan manusia dicipta oleh Allah bukan seperti robot, ada remote control untuk pergi sini atau pergi sana. Manusia diberi akal pikiran untuk berpikir, untuk memilih. Kita jalan itu jalan raya, ini jalan pergi Shah Alam, ini jalan pergi ke mana? Pergi ke Gombak contohnya. Maka jangan harap ambil jalan Gombak boleh sampai Shah Alam. Jalan ada, kita yang pilih dengan akal fikiran, dan akal fikiran ini disinari dengan wahyu dan nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadits qudsi, "Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah." Kalau kamu diberi pahala yang baik nanti di akhirat, maka dalam bersyukur kepada Allah. Kalau kamu dihukum, maka jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Illa man ittaba'aka minal ghawin wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Dan sesungguhnya neraka jahanam menjadi janji tempat kepada kamu wahai yang mengikut kepada syaitan atau iblis ajma'in, tanpa terkecuali. Allah maha kaya untuk memerlukan disembah oleh hambanya. Allah tak perlu. Manusia ini kalau sembah Allah semua, tak bertambah keagungannya Allah. Manusia ini bila kufur semua kepada Allah, tak berkurang kedudukannya Allah. Bukanlah Allah bertambah dengan sanjungan manusia, dengan pujian manusia. Allah adalah Allah. Sempurna daripada segala aspeknya dan tiada lagi yang boleh menambahkan kesempurnaan, karena segala kesempurnaan ada hanya kepada Allah. Segala kemuliaan ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hada kata dalam hadits qudsi Allah berfirman, "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum mazada dzalika mimma indi." Wahai hambaku, kalau kamu semua makhluk ini, mulai daripada makhluk Nabi Adam sampai akhir zaman, semua jadi satu, semuanya punya keimanan top iman. Kalau ada makhluk yang punya iman yang paling tinggi dan semua makhluk itu punya keimanan setinggi itu, tidak bertambah kedudukannya Allah walaupun semua makhluk berada dalam top iman. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajul wahid minkum, mana qasa dzalika mimma indi. Kalau semua makhluk ini berada dalam keadaan yang paling teruk imannya dan juga perbuatannya, kalau ada yang lebih teruk daripada Firaun dan Namrud serta Haman, ya Allah, kalau semua makhluk ini macam Firaun, tak kurang pun daripada keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian ibadahnya manusia tidak memberi manfaat apa-apa kecuali kepada manusia itu sendiri. Maksiatnya manusia tidak mengurangkan apa-apa pada Allah kecuali manusia itu sendiri. Dengan demikian Allah maha kaya, tak perlu kepada manusia, tapi manusia perlu kepada Allah dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau semua manusia ikut kepada iblis, kata Allah Subhanahu wa taala, ajma'in, semua aku masukkan. Tak peduli. Yang memilih ikut kepada iblis. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum. Di neraka jahanam itu ada pintu-pintu, dan setiap pintu ada peruntukan untuk kelompok-kelompok tertentu. Listnya sudah ada, name tag-nya sudah ada, sehingga tak akan terlepas daripada pintu mana yang ikut kepada iblis untuk masuk neraka jahanam. Pintunya ready, disediakan 7 pintu supaya tak bersesak-sesakan nak masuk dalam neraka. Wal'iyadzubillah, semoga Allah lindungi kita daripada api neraka. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Setelah diciptakan neraka oleh Allah, setelah dijelaskan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala,
Allah juga jelaskan tentang syurga. Sesungguhnya bagi orang bertakwa jannat, syurga. Wa uyun, mata air. Kebiasaan Allah dalam Al-Quran ketika berfirman, bila menceritakan tentang syurga, Allah akan ceritakan neraka. Bila diceritakan neraka, Allah akan ceritakan syurga. Supaya manusia hidup dalam keseimbangan. Tidak hanya menginginkan syurga, melainkan juga dia berlindung kepada Allah daripada api neraka. Tidak hanya takut masuk neraka, tapi dia berharap untuk masuk syurga. Jadi seimbang. Manusia hidup ini perlu keseimbangan. Maka keseimbangan itulah diterjemahkan oleh Allah. Setelah Allah cerita tentang neraka, Allah juga cerita tentang syurga supaya manusia takut akan neraka dengan menghindarkan diri daripada hal-hal yang boleh membawanya ke neraka dan juga menginginkan syurga dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang membawanya ke syurga. Innal muttaqina fi jannatin na'im. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa jannat, syurga, wa uyun, yaitu yang memiliki mata air. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kamu ke dalam syurga bisalam, dengan selamat dan juga aman daripada perasaan takut. Salam dibawa oleh malaikat, digiring masuk dalam syurga. Assalamualaikum. Malaikat menyambut kedatangan ahli syurga. Salamun alaikum wa ni'ma uqbad dar. Salam sejahtera untuk kamu dan sebaik-baik rumah dan tempat untuk kamu, nasib untuk kamu. Ucapan malaikat kepada penghuni syurga, udkhuluha bisalamin aminin. Semoga Allah termasuk menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang masuk syurga bisalamin aminin, dengan ucapan salam dan juga aman. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Kami akan cabut daripada dada-dada penghuni syurga perasaan dengki, perasaan hasad, perasaan tak suka, perasaan benci, ikhwanan, sehingga orang bertemu di syurga satu dengan yang lain bersaudara, ala sururin, di atas katil-katil, mutaqabilin, saling berhadapan. Ya salam, di dunia mungkin begaduh, di dunia mungkin bermusuh, di dunia mungkin berbeza kelompok, di akhirat di syurga sembang-sembang, kaif halak khair tayyib wa akhbarak, Allah farhan dalam syurga bertemu satu dengan yang lain. Bila ia termasuk daripada orang yang penghuni syurga, tak ada lagi hasad, tak ada lagi dengki, tak ada lagi benci, tak ada lagi kelompok A, kelompok B, ini fulan, tak ada. Khalas, semua akan bertemu dalam keadaan aman. Ya subhanallah, digambarkan oleh Allah di antara nikmat syurga orang yang tak punya rasa benci dengki pada orang. Kalau orang di dunia punya sifat tak ada rasa dengki benci pada orang, dia sudah di syurga sebelum syurga yang sebenar. Oleh sebab itu bukan mudah orang tak punya hasad dengki pada orang, kan? Tak nampak angguk pun. Dan satu hari baginda Rasulullah SAW dalam keadaan tersenyum. Kata sahabat, ma adhakaka ya Rasulullah. Ya Rasulullah, apa yang bikin kamu ketawa? Kalau katanya tadi Jibril datang kepada aku. Di akhirat nanti akan didatangkan oleh Allah dua orang yang di dunia berselisih. Yang di dunia ada masalah. Satu zalim, satu dizalimi. Maka pada ketika itu yang dizalimi menuntut kepada Allah haknya kepada orang yang zalim. Di situ Nabi menangis. Tadi ketawa Nabi. Tapi saat menceritakan bagaimana tuntutan orang yang dizalimi kepada orang yang zalim, Nabi menangis menggambarkan betapa dahsyatnya dan betapa gentingnya dan betapa menyesalnya seseorang itu yang zalim kepada orang yang dizalimi. Seorang yang dizalimi menuntut kepada orang yang zalim tadi, entah apapun bentuk kezalimannya di dunia. Habis apa yang boleh diberikan oleh orang yang zalim daripada pahala kepada orang yang dizalimi. Dah tak punya lagi pahala.
Maka orang yang dizalimi minta, ya Allah kalau begitu ambil aku punya dosa, bagi kepada orang yang zalim itu. Dia nak menuntut, Allah Maha Hakim waktu itu. Jangankan manusia, kambing itu kalau zalim kepada kambing yang lain akan dituntut haknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Sahih Al-Bukhari akan dibangkitkan 2 kambing. Kambing ini di dunia satu hentam kambing yang lain. Di akhirat nanti kambing yang dihentam tuh akan menuntut akan diberikan haknya oleh Allah untuk menghentam kambing yang menghentamnya di dunia. Lepas itu dua-dua jadi debu setelah diberikan hak masing-masing hatta kambing. Manusia juga pun akan dituntut yang sama. Ketika orang yang zalim itu dah tak ada pahala nak diberikan kepada orang yang dizalimi, dosa orang yang dizalimi diambil diberikan kepada orang yang zalim. Kemudian ya Allah campakkan dia ke dalam neraka. Kata orang yang dizalimi. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi tadi, coba kamu lihat ke atas. Lihat ke atas sana, nampak syurga. Dengan indahnya, dengan istananya, dengan macam-macam segala keindahan yang ada dalam syurga. Kata lelaki itu mengatakan, ya Rabb, untuk siapa ini semua? Katanya untuk orang yang punya harga untuk membelinya. Kalau siapa orang yang punya harga itu untuk membelinya? Katanya kamu boleh membeli. Gal harga apa yang boleh saya berikan untuk membelikan itu, untuk mendapatkan itu semua? Kata Allah, dengan kamu memaafkan kepada orang yang zalim kepada kamu. Kata lelaki itu, ya Allah, aku ampunkan dia, aku maafkan dia. Nampak di atas dah banyak dapat pahala dia. Lupa segala kezaliman orang yang zalim dengan apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang memaafkan kepada orang lain. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu sudah maafkan kepada dia, bawa tangan saudaramu itu ke dalam surga bersama dengan kamu. Dibawa lelaki yang zalim tadi masuk ke dalam surga bersama dengan orang yang dizalimi. Kata Allah, kata baginda Rasulullah SAW mengatakan dalam hadisnya, ittaqu, hati-hatilah kamu, bertakwalah kamu kepada Allah terhadap manusia yang berselisih, hendaklah kamu mendamaikan mereka. Sesungguhnya Allah pun melakukan perdamaian dengan orang-orang yang berselisih. Allah itu mendamaikan orang-orang berselisih, bukan provokasi, bukan komen dekat Facebook untuk memarakkan permusuhan. Diingatkan oleh Nabi, jangan provok, jangan timbulkan kebencian. Hatta kepada orang yang pelik-pelik sikit dia punya, atau hat peliknya pun banyak pun tak apa juga. Faham tom? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Tidak ada keletihan pada mereka di dalam syurga dan mereka tidak akan dikeluarkan daripada syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang al-muttaqin yang diberi jannatin wa uyun. Akan mendengar telinga ini seruan udkhuluha bisalamin aminin, termasuk kita dalam golongan orang-orang wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Ada dalam setelah peperangan Jamal, peperangan Jamal ini antara sahabat dengan sahabat. Satu kelompok dipimpin oleh Siti Aisyah, satu kelompok dipimpin oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Di antara yang terbunuh waktu itu adalah Zubair ibn al-Awwam dan Talha, 2 orang sahabat yang mulia. Dua-duanya terbunuh dalam peperangan Jamal. Waktu itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah kejadian itu didatangi oleh anaknya Talha dan didatangi oleh anaknya Zubair ke rumahnya. Padahal ayahnya ini terbunuh dalam kelompok Siti Aisyah. Yang membunuh itu orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
daripada kelompok Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Khawarij. Sayyidina Ali tidak memerintahkan untuk membunuh. Tapi orang menuduh kalau itu adalah perbuatan daripada orang-orang yang memihak kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka kata Sayyidina Ali mengatakan kepada anaknya Talha. Katanya, ya Talha, namanya siapa itu? Umair kalau salah saya berharap saya dan ayah kamu termasuk daripada orang-orang yang berada dalam syurga, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Walaupun dalam dua kelompok yang berbeza, tapi mungkin di syurga, saya mengharap di syurga saya dan ayah kamu termasuk daripada kelompok orang-orang yang saling bertemu dalam keadaan bahagia dan saling memaafkan. Kesimpulannya adalah orang yang dia bersih hatinya daripada menyimpan dengki dan benci pada orang, dia sudah menjiwai sifat-sifat penghuni syurga sebelum berada dalam syurga yang sebenar. Bersihkan hati, hidup tenang, nyaman, tentram, nikmat, tak ada musuh. Razaqanallahu wa iyyakum safa'as sarirah, amin Allahumma amin. Rabbal alamin ya rahmanu ya rahim, salli rabbi wa sallim على خير المرسلين.